Юхавоалаш. Ши Зелам вуй. Цун кӀисман сел йону, цун дӀалуни. Ибрахим. Закат вахьабилла, цо хьалайца. Ису. Молча вар, савал ан хакъа, ши малар дехьа вар, тӀама веъна, боху уми. Кип кхуна ана айни. Я, шу теуи. Шу киевала дехьа мала еш вар, вор. Хьаэзаш вуш. Бо, бо. Матус дийзар. Шоай да вита эцаза волча хана хиллийра из. Шемалхан Ӏеламах бохуш хилла церан да, къонах саг ва бахар, хьал долаш саг ва бахар из. ТӀаккха Хасу бохуш хилла оцу Ӏеламахан воша. И Хасу хьале вита эц. Хилла Ӏеламах вита эцаза хилла, оьшуча хенахь Накъшбанди вита оьцур ду ша аьлла, иштта и нийят долуш хилла. Хьажий мурдаш къе бу, кесар кошмаш ю. Накъшбанди нах бухабелла бу, дийна бу, Накъшбанди вита оьцур ду ша аьлла. Шен дага сацийна тӀе а долуш, Накъшбанди наха чувахар, экаре яр, дагавалар, воккхавер, сакъерар, оцу Накъшбанди наха тӀа болуш хилийра и шайн да олуш масала. Юха оцу Хасус аьлла хилийра цуьнга: «Кхана хьаькам кӀант вутийча чохь адам ду вовшахтохаш, хӀокху махка чу хаам бина. Ташкичера дуьйна цхьа шайхаш хир бу цигахь. Хьажий мурдий коьрта стаг ву аьлла, Ойтарара Оьзмал-Хьажа а хир ву цигахь. Адам мел дукха делахь, къамел хьалхе хуьлуш ву и Оьзмал-Хьажа. Цо къамел деш цига ладогӀа вагӀахьара хьо», аьлла бахара Хасус оцу Ӏеламахана. Кашик. Дика ду, вогӀур ву ша, аьлла бахара. ИсмаӀал туьйхнаш бохуш хилла оцу гӀали чу, оцу центре. Оцу гӀали чу. Оцу гӀали чохь оцу ИсмаӀал туьйхнаш хьакха хьо беха гӀанти ма ваъ бина. Шайх верг, молла верг, хьажий мурдаш, коьрта нах баха шена. Оцу юккъехь Ӏаш Оьзмал-Хьажа ву бахара. Ойтарара. Ойтарара. Иштта цо дӀалаьцна йолу гӀазчий коьртана лакхаяьлла а ю бахара, оцу тӀехьа лаьцна Ӏеламаха а ву бахара. Марса йистехь деш шек дуькар ду бахара. Оцу деш лаьцна долчу оцу шек дуькарна цхьа хӀума ора хезира шена оцу Дала къахетар ву, элира бахара. Дийцадахь, дийцадахь, элира бахара. Оьзмал-Хьажий. Оьзмал-Хьажий. Шел хьалхара ялх мо вита эцнийра Хьажийгара, ша ворхӀалгӀа ийцира, элира бахара. Дуьххьара Хьажа хӀокху лаьтта букъа тӀехь чӀуг йолаелча, оцу чӀагӀдехь вара ша, элира бахара. ХӀанз таьлингаш а ехкина, го мел дӀахӀиттал аьлла, дӀахӀиттий шаьш, иштта шайн куьйгаш дӀалацал аьлла, куьйгаш дӀалацийтира. АллахӀ, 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 дуьйлало, элира. Дуьйладелира шаьш, куьйгаш дӀа а хеций дуьйлало, элира. Куьйгаш дӀа а хеций дуьйладелира шаьш, чӀуг чехка а лаьллира цо. Олу бахара оцу Оьзмал-Хьажа. И зикар а дина, дерза а дина, мел кхайкхий дуӀа а дина, бевзачу элира оцо. И веза хила волча цхьа Дела воацачунна ца хууш къайлаха лаьттина йолча Делан бӀов цӀерчуьра араелира хӀара АллахӀ, АллахӀ бохуш йиш. Гавар боьлхьан дӀахеза иза. Дуьненан еа маьӀӀе и кхаъ орца дехна цо. Хьо хӀун вара, хьо ма чӀогӀа доьхна даьржина лела. Хьо лазийнарг лазавур ва шоаш, хьо сацам бийчун сацам бийр ба шоаш, цхьа хьайна хила сацам, элар цун белхалоша. Фу хила бохург фу ду? ХӀинца оцу сагал духьалдаккха вайна хӀума керта дагӀахь, Адамалли къематденни юкъахь вай бен бола болх зе бо вай, элар. Оцу сагал духьалдаккха хӀума хила шена тӀевеаниг, шега терчийна хьалваккхар ва ша, аьлла, из цунга кхайкхий. Лур вола саг. ГӀалат дика йолча, тоба дийна нах болча нахана дош хеташ кийча эккхий хьоашалгӀа. Цуьнга терра, уггар хьалха Ӏеламнехан даг чу иккха иза. Иккхар иза. Ӏеламнехан даг чу цхьаболчарна товр дац, сатайча иштта ду-кх иза. Цо керта тӀеозий, мунепакъ тӀеозий. ШайтӀий, моллий, мунепакъий, керстий, виъ моастагӀа дуьхьал вер ву хӀокху балхана. ХӀара юхьиг охьатаӀа ницкъ кхоачаргба церан, хӀара юхьиг къайлур ю. ХӀара юхьиг охьатаӀа ницкъ кхоачаргба церан, хӀара юхьиг къайлур ю. Шен юхьиг охьатаӀа ницкъ кхоачаргба церан, юкъ къайлур ю. Юкъ охьатаӀа ницкъ кхоачаргба церан, шен юхьиг къайлур ю. Керста нах бусалба хилла юххехь, дов оьшуш дац. Бусалба нах керста хилла а, аха, керста нах бусалба хилла а, лело да оьшур вац, бусалба нах керста хилла а, юххехь дов оьшуш дац. Довр дац, лийр дац, къематдийнахьа дӀагӀур ду-кх хӀара, элира оцу Дала къахетор ву, элира бахьа, оьздангалла. Жимма Ӏена, кхин цхьа хӀума а олу хеза дакъа шена оцу Дала къахетар ву, элира бахьа, дийцалахь, дийцалахь, элира бахьа. Дуьххьара ша волу волалучу хенахь Накъшбанди тӀарикъат чохь волавелира ша. 40 шо кхаччалц цо хӀара болх кхайкха а ма ца биний. Накъшбанди чохь ша болх беш волчу хенахь, хьуьйра ламаз а дина, вуьжар и дӀа а дерзийна, вуьжар ламаз эца, ша гӀуммагӀа а эца дӀаволавелча, цӀен юкъахь болу аьрга богӀамах олура-кх цо, цхьа богӀам хилла хир бу-кх, и ма ду, аьрга богӀамах олура. Оцу богӀамах букъ тухий, и Дела везар, вовзар чам марзо кхочий, эццахь ша лаьтташ, Ӏуьйра ламазан молла кхойкху хезар шена. Ван Ӏуьйра ламазан кхойкхуш ву-кх и молла олий, вуьжар ламаз эца ша араваьлча, Ӏуьйра ламаз эца, Ӏуьйра ламаз эца метта йогӀу шен. Иштта чомехь, оцу Накъшбанди тӀарикъат ша болх беш волчу хенахь, Дала элира шега, киши вахар, Къадири тӀарикъат дӀаэца деза ахь. Оьцур дац ша, элира. ДӀаэца деза ахь, элира. Оьцур дац, мостагӀий дукха хир болуш болх бу, вай чакхвалур вац ша, элира. Хьо воцург да а вац, хьо воцчунна кхоьллина а дац, хьо воцчунна лелалур дац, дӀаэца деза ахь, элира. Хьан валлар дера оьцур дац ша, хьан мулх тӀехь хьан Ӏалам ахь шен лааме ца дахьа. Ша диниг долуш, ша ца диниг доцуш. И хьан Ӏалам ахь шен лааме даккхахь, пхеа тешаца ахь и шега хьалха схьа а оьцур ду ша, къематдийнахьа дӀа а хьуьйр ду ша, элира. Мила пхи теш веза хьона, элира. Жабраил, Микаил, Ӏазраил, Исрафил. Делан салам хилда цунна, Делан элча Мухьаммад, оцу пхеа теша ахь хьалха схьа а оьцур ду ша, дӀа а хьуьйр ду ша, элира. Оцу пхеа теша делла ша хьоьга аьлла, хӀара Къадири тӀарикъат делла шега Дала. Цул тӀаьхьа хӀокху Къадири тӀарикъатехь ша болх бан волавелча, СубхьаналлахӀ, ма доккха хӀума ду, хӀинццал Дела ца хьахов ша дӀаяхийтар ха аьлла хийтира шена. Хьалха боху цо, Накъшбанди чохь ша болх беш волуш, вуьжар ламаз эца метта ваьлча, Ӏуьйра ламаз еш метта йогӀура шен боху. Дела вовзар, везар чам хьалкхочий. ХӀинца, СубхьаналлахӀ, ма доккха хӀума ду, хӀинццал Дела ца хьахов ша дӀаяхийтар хан боху. ТӀаккха Соьлжа-ГӀалара а волуш, Соьлжа-Мотт тӀе а йолуш, тайпан гуношка а волуш, кӀоргера Ӏелам стаг вара цунна юххе Ӏаш. Оцо элира: тахана волавелчарна бакълуьйш ву хӀара Ойсархо. Хьона дин жайни чу да шун, кӀаргий еш вац, хуур дац шун. Хьона дин малхарехь да шун жайни чу. Ший лакхарниг гуш даьлча, шийга дерг оццул лохар хетар ду аьлла, жайни чу да шун аьлла, цо чӀоагӀдир бахар. Чудийла хӀинца чай мала аьлла, чудигир бахар. Из шу боьлхаш, цар тӀехье шу а вахана, ниӀ хьайийлча, чу волчун, ара волчун, ша новкъа волчун, ниӀ сонни дӀахӀоттийна ша, иштта хьалха Ӏаш, Газбар-Хьажа а волча, олу бахар оцу Ӏеламнаха. ТӀаккха марсаница тӀехьа деш шех зикар ду бахар. Гур, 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 чу кхоьхьу бахар и тата. Ах саг чай мел а волуш, иштта чайна тата дӀа а лаьцна Ӏаш, Газбар-Хьажа а ва бахар оцу зикарехь ойла дӀаяхийта. Маре а оцу дастделлача дийнахь, оцу хехкача дийнахь, Даьла хьаховш, дегӀан хьатар доаккхаш, къахьоьгуш боахка и миска нах, элира бахар. Масанна хьера хьаьта веш, масанна цӀен тӀа дар еш гӀулакхаш кӀезига баьхкина хир ба уьш, элира бахар. Хьавеача веа лелар цар, дӀавоьдуча ваха лелар цар, цхьа а лилейки цхьавалийна а вац, цхьа а лилейки дӀавигар волуш вац. Нах жоп цар лур ду, Даьла къахетам царна тӀа буссар бу, элира бахар. ХӀинца ша аьлча цхьа кица далур ду ша, элира бахар. Хьалха цхьа дунен маьӀӀера куйннал марха гучайора, элира бахар, догӀан марха. ЙоагӀаш, яьржаш, шорлуш, ебаш из, и догӀан хӀотта бахьа яр йоагӀа, и ламан бухье охьахоа, элира бахар. Цигахь и шийгара догӀан хи дӀахоьцу цо, оцу ламан лакхалла. Оцу тӀехьа ца соцуш, и хи цу тӀера шаьш охьа а долий, шераш ара а долий, таьӀача моттигашка, кӀайкхий диш долча моттигашка дӀахуда, элира бахар. Цуьнга терра, вай дашо сахьташий, вай лакаро эшкаший, вай суруккойший, вай атта гӀовтарший, вай кхошаллой, вай кураллой, и Даьла къахетам вай тӀехьа саца а ца буьтий, вай тӀе шераш охьа а баьлла, оцу мискача нахана тӀехьа соцуш бу, вай чай молуш бахкийра. ТӀаккха лахь жоп оцу мискача наха лур ду, Даьла къахетам царна тӀехьа соцур бу аьлла. ТӀаккха неӀаре веана цхьаъ. ХӀинца ара гӀулакх даьлла вай. Кхета везачо кхета а кхетта, жоп а даьлла, шу арадевллачхьана ара гӀулакх чекхдаьлла вай, элира. Цхьа геланча веана. Шайхалле декъехь волча цхьаммо элира, селханехь дуьйна цхьа хӀума массахьа хилар, хи ишира. Кхечо, кхечо элира. Дала хьа, аз хьайий маьждиге чу малхбуза ламаз а дина, коре иштта гола а йинар Ӏаш. Хила даьлла аьлла хетача хенахь, доьхна дӀадала аьлла, Ӏоделира шена, элира бахар. Дала ма вала, ма вон эла ахь иза. ХӀокху тӀе кхаччалц ма дика схьайоьънера хьо. ХӀинца ара гӀулакх даьлла, шуьга вешан лаьцна ду бохуш, схьайоьъна геланча хилча, селханехь дуьйна цхьа хӀума массахьа хилар хаар шайн бохуш, Ӏаш шайхаш хилча. И ма эр дилира аьлла, вас хилира шен олу бахар.